Уӕрӕсейы боны цытӕн спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ комплексон ӕмбуархӕстӕй нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджыты хсӕн. Уыдон нымӕцы уыдысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ, ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Турнир уагъд ӕрцыд ахӕм девизимӕ «Спецназ мира против террора и наркоугрозы». Ерыстӕм хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатолий дӕр ӕмӕ арфӕ ракодта ерысты хайадисджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ну, пусть победит сильнейший. Значит, ковер ӕви тыххӕй у, цӕмӕй уа ӕнгомдзинад, кӕрӕдзин бӕрндзинад. Значит, соревнованийтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ хылмӕ ма хизой, фӕлӕ уӕзданӕй, ӕгъдауӕй, кадӕй ӕмӕ радӕй хъуамӕ ацӕуой нӕ ерыстӕ. Сӕ зӕгъӕд ӕмӕ рамбулӕд тыхджындӕр чи у, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ ӕрмӕст ацы ерысты хайад кӕй исут, уый нысан кӕны, ӕмӕ уӕхӕдӕг уӕхиуыл тых кӕнут. Ӕмӕ уыцы хъару, уыцы ныфс ис, цӕмӕй рахизат ӕмӕ фенын кӕнат, цы зонут, цӕмӕ цӕттӕ кодтат ӕви. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ерысты хайадисджытӕн загъта нӕ республикӕйы комплексон ӕмбуарӕйхӕсты федерацийы президент Тереты Сослан дӕр. Турнир «Спецназ мира против террора и наркоугрозы» цыд 5 сахаты. Ацы рӕстӕгмӕ йӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзимӕ фӕлвӕрдтой сӕ тыхтӕ. Рингыл лӕвӕрд цыд фӕйнӕ 2 минуты ӕртӕ раундӕн дӕр. Турнир уагъд цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ дзы хайад райсынц тыхон структурӕты службӕгӕнджытӕ. Хорз алыварсон спортивон цӕттӕдзинад хайадисджытӕн фадат радта сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахизӕн. Ӕмӕ кӕд се ппӕт дӕр хорз цӕттӕ уыдысты, уӕддӕр хъазт хъазт у ӕмӕ фӕуӕлахиз сты тыхджындӕртӕ. Турниры хӕцыдысты аст уӕзы категори. Тохтӕ иууылдӕр уыдысты цымыдисон, уымӕ гӕсгӕ спорты галуанмӕ ӕрбацыд бирӕ спортуарзджытӕ. Турниры кӕрон уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕй дыккаг бынат бацахста Къӕбулты Константин, ӕртыккаг бынат та адих кодтой Цхуырбаты Вадим, Тассойты Ренат ӕмӕ Дыгъуызты Артур. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕй ерысты фыццаг бынатыл ацыдысты Сагкаты Аслан, Тереты Азӕмӕт, Дзабиты Шамил, Хуыбиаты Марат, Къадзты Михаил ӕмӕ Дзабиты Артем. Дыккаг бынат бацахста Ӕлборты Давид ӕмӕ ӕртыккаг та Тереты Аслан ӕмӕ Бекойты Олег. Паддзахадон хъахъхъӕныны службӕйы фыццаг бынат адих кодтой Лолоты Артур ӕмӕ Бестауты Азӕмӕт. Дыккаг бынат та Хаситы Зелим, Тереты Батрадз ӕмӕ Быценты Дмитрий. Ӕртыккаг бынат та бацахста Пухаты Георгий ӕмӕ Ӕлборты Валерий. Что хочу отметить по сегодняшнему турниру, значит, ребята, которые вышли в финал, были готовы очень хорошо. Чего стоит только бой чемпиона мира по всестилевому карате за 2019 год Лолоева Артура. Очень хороший бой. Был есть Джабиев Руслан, тоже очень упорный, настойчивый бой. Благодарю президента Республики Южная Осетия, который со своего фонда смог нам оказать помощь, и мы смогли провести такой хороший турнир. И помощников членов Федерации комплексного единоборства — это Лолоев Александр, Дула Пухаев, Георгий Кукуев Вадим. Они и судьями были, и рефери были, они помогали и в организации момента. Турниры хайадисджытӕ та радон хатт сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзы састы баззайджытӕ дӕр. Фӕлӕ алы ерысты дӕр афтӕ вӕййы, сӕйраг у, ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдон кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты нӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ уымӕн равзӕрстой тыхон структурӕты службӕ кӕныны куыст дӕр. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон».